Deputadu David Dias Mandate husu investigasaun kontinua ba suspeitu falsifikasaun dokumentu hodi simu pensaun veteranu. Deklarasaun ne'e hato'o ligadu krimes oioin ne'ebé akontese iha rai-laran, inklui autór sira ne'ebé halo falsifikasaun dokumentu iha rai-laran. Tanba ne'e, Deputadu Fretilin David Dias Ximenes Mandate husu autoridade justisa sira halo investigasaun kontinua ba kazu ne'e, no konsidera kazu ne'e tama iha kategoria krime públiku, no la presiza hein keixa husi parte seluk. Fali ida ne'ebé ha'u hakarak, ida-ne'e krime públiku. Lalika keixa, kaer ba investiga kedas. Feto ida ne'ebé falsifika dokumentus ne'e. Di'ak tiha kisa oan ne'e. Bainhira mak ida-ne'e kaer? Bainhira mak ida-ne'e kaer? Tan saida mak la kaer, bele investiga kedas? Tan saida? Buat barbarak loos. Ema be servisu buat sira-ne'e aprezenta ona, dehan katak ema ne'e ida-ne'e mak ne'e ona. Mas ema lakohi kaer ne'e tan saida? Problema ne'e iha ne'ebé? Porque ne'e krime públiku. Loos duni, nia halo falsifikasaun, nia artigu hira iha Kódigu Penál iha. Ne'e presiza keixa. Mas, kuandu iha ona relasionamentu hanesan ne'e, investigasaun ne'e la'ós kastigu ona. Investigasaun ne'e la'ós sentensa. Investigasaun ne'e atu buka faktus. Investigasaun ne'e bele bolu ema ida ne'ebé sira hatene katak bele hatene, bolu ba, husu tuir took buat ne'e nusá. Mas ida-ne'e lae ne'e. Balun fali dehan katak investigasaun ne'e hanesan be akuzasaun ona, não, não, não. Investigasaun ne'e apuramentu de dadus. Para prova ninia verasidade, provas be kona-ba dadus sira-ne'e. Ida-ne'e mós la iha ne'e. Iha parte seluk, Mandate mós kritika aplikasaun lei ne'ebé konsidera seidauk forte, inklui iha servisu judisiáriu, tanba iha alegasaun kona-ba juís balun ne'ebé simu kargu rua. Ita-nia lei ne'e fó só ema sira ne'ebé hala'o ne'e mak ladún di'ak, lalika ba dook ida. Balun tan fali. Primeiru, sai tiha be membru Konsellu Superiór da, membru Konsellu Superiór da Magistratura Judisiál, membru. Derrepente de'it, mai tan fali, nia ema ne'e de'it, mai fali, membru superiór do Ministério Público. Derrepente de'it, sai fali asesór ba prezidente Tribunál de Rekursu. Ne'e saida mak ida? Ida be membru Konsellu Superiór be nasaun ninian ne'e, Ministériu Públiku ninian ne'e, atu ko'alia iha ne'ebá kona-ba oinsá krime sira-ne'e la'o. Para depois haree took akuzasaun sira-ne'e halo nusá. Mas nia, ao mesmo tempo, é Konsellu Superiór Magistratura Judisiál. Nia ko'alia tiha ne'e, bá fali ko'alia ne'ebá, ema halo sentensa halo nusá. É konflitu de interese iha ne'e. Mas sé mak halo nomeasaun ida-ne'e, porque la hatene duni. Kona-ba falsifikasaun dokumentu, antes ne'e PNTL liuhusi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál identifika ona sidadaun feto husi Atambua, Indonézia, ho inisiál FN, ne'ebé suspeita falsifika dokumentu atu hetan pensaun veteranu. Adriano Verdel, Luciano Amaral, GMN.